Hello bhai absong bahai tong bhai kha kalayo kahan ma tong bhai na so ang tini video sunam to bakhan rok ne bagai hai no hai narok thumbnail tai title no gunya saman kanang tini sabni video sunam to buka sini kha kaham tiprasa da pohor Debbarma ni video no ang sunam to buka narok joto no sini wobono tei baksa ba sini yangi mano ga phadi sung bini video no nalaya na bini video rok ngai belai no ang kha srango kha tongthogo bosno sinite prasa rokno asike maya ruo tei chugya boro rokno help khayo tei bini sigoncha YouTube tongo Instagram tongo Facebook tongo faidi sungbono ajaga o thangai support khalainai je bini o samung rok laino kaham no khlai tongo bosini te prasa rokni bagai asike muk dekhi khlai kha nangai mane kia suke maya nangai bo sini te prasa rokni bagai samung khlai tongo angge sungbono ke kisi sabura sungbono support khaimi angnai bahai debana phadingge sung joto palbak sake bono support khalainai bini YouTube Facebook Instagram joto jagan sung bo bai kereng lainai hinge bini o samung no joto borok no hamjago tei support khayo angbo hamjago support khayo bini o video ni bini o samung no phadi bai song bono pal baksa ke support khlainai angle langma tongsak no joto tirba sarok no support khlai thangnai genorok ang bai bukurungai tongde norok no mohai kena ang lifestyle video sunang bi phunognai ke bai song norok bo tabu bo ano support khaya kungke ano channel no subscribe khaina di norok bo ang bai baksa kurungai tongde tei ang norok bai baksa kurungai tongnai sung joto kha kanang tirba samaya ganang do farok sung kaham ke tongnani bagai joto tirba sarok ayuk lokthon hambai joto no next video malik finai norok bai